Yog ib tsoom phooj ywg sawv daws, xav luag tiag tiag li los yog. Hnub no kuv tuaj no yog hnub tim uas 8, lub niag 1 hlis ntuj xyoo 2026. Tam sim no sij hawm tav su, mas kuv tuaj ntawm no tsis yog yuav tuaj tawm tsam leej twg lawm na. Kuv tuaj no kuj yog yuav tuaj cheem ib tug tub muaj koob nrov npe. Nws kuj yog ib tug neeg ntse paub tab hnov xaiv, tab sis mas nws kuj mus ntseeg Tswv lawm. Ua li no kuj khuv xim nws tag tag li tiag. Tau hais tias khuv xim nws no los nws yog ib tug neeg paub tab hnov xaiv ne, tab sis xyov yog ua li cas li lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Leej twg hnov los ho nrog kuv mloog mloog mus ua si na. Qhov lus hnub no yuav tsis hais raws li txoj kev txoj cai lawm, yuav tham tuaj mus rau nws mloog ua si lawm xwb ua li no na. Los yog muaj lo lus cheem nws mas qhov cheem no mas qhov tseeb tseeb los ib tsoom phooj ywg sawv daws. Me tub Tsim Muaj Yaj los yog me tub Paj Zib Yaj, kuv hais li no rau koj na. Xyov li tiag, koj yog ib tug Hmoob tseem ceeb nyob rau hauv peb haiv Hmoob. Koj kuj yog ib tug neeg, hnub ib kuv kuj twv rau koj hais tias koj tsis tau ua nais npab los koj yuav tau ua nais nuaj no, koj yeej tau ua nais nuaj los tiag lauj yom. Qhov kuv twv no kuj tsis yuam kev thiab lauj. Hais yam twg los kuj ua rau koj xav luag kawg nkaus li ntag lauj me tub. Mas hnub no mas kuv ua koj txiv hlob kuv hais li no, txhua txhua yam yav tag dhau los na yog peb los sib piav pem mas yog piav txog ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv thiab txoj kev coj dab coj qhua. Mas koj muab piav qhov tseeb tseeb los ntawm koj tus kheej los lawm, kuv kuj xav hais tias koj chim heev rau tus kev cai dab qhuas koj thiaj li mus ntseeg Vajtswv, koj thiaj li rov qab tawm tuaj nrog peb sib piav pem qhov ntawd kom koj xam lub chim kom peb to taub hais li ntawd. Tab sis ua cas hnub no peb twb tsis piav txog tus Vajtswv ntawd lawm, peb los piav txog txoj kev uas tus poj niam ntawd nws los muab cev khaub ncaws ntawd rau tus ntxhais ntawd hnav tsis raug ntsej raug muag. Ua cas koj ho tawm tuaj nrog peb sib tham thiab no? Qhov no kuv tsis to taub zoo li tiag me tub. Lawv los muab piv txwv li ntawd hais tias cov uas muab cov khaub ncaws los hnav ces yog txhaum rau peb txoj kev cai dab qhuas, hais li ntawd xwb. Uas muaj qee tus kuj ho los tias peb cov ntawd mas hnav mas tsis txhaum. Ua li nej tus Yexus no hnav mas muab coj los ua li ntawd twb tsis txhaum no, peb thiaj tawm los kis me ntsis qhov ntawd. Kuv hais li no rau koj tub, yus yog ib tug neeg txawj neeg ntse lawm, neeg paub tab paub tib lawm, twb tsis ruam li peb cov neeg laus no ne. Yog twb ntse tas tas lawm, hauv kev cai coj dab coj qhua los koj twb paub tag lawm. Ho koj mus ntseeg Vajtswv los twb mus kawm tau ua xib fwb kiag lawm. Ces ua li lawv cov uas ntseeg Tswv hais, ob fab ob feem rab riam ntse ob phab tag nrho lawm. Mas tsis tsim nyog koj yuav rov qab los nrog peb hais peb niag ntxhais los yog peb niag poj niam uas ua cev khaub ncaws no na me tub. Tsis tsim nyog koj tham lawm. Yus yog mus feem, tom no yus twb nkag txaus thiab yus twb dhuav txaus twb ntxub txaus lawm ces yus pais rau yus seem uas mus coj Vajtswv txoj kev cai lawm ces yog lawv thuam tom no los yus ua twj ywm xwb mog. Kuv koj txiv hlob kuv hais li ntawd rau koj, tsis tsim nyog yus pheej yuav rov qab los nrog lawv sib tham lawm na. Yog tias yus pheej los nrog lawv sib tham ces kuj txhais tau hais tias ib yam li uas xib fwb Zam Ntoo hais, tus poj niam ua phem phem rau yus, yus muab nrauj tas lawm ces yus yuav muab nws lub qe coj los tsoo no na. Ces qhov hais tias muab nws lub qe coj los tsoo no mas tsis yog tsoo rau qhov phem, tsoo rau qhov tias yus nco nws npaum li cas, Nws txoj kev hlub loj hlob npaum li cas rau yus, es yus nco nws heev. Nws tus ntxhiab tus pa los yeej tseem nco rawv hauv yus lub siab lub ntsws no yus thiaj li los tham nws xwb. Ua li no na me tub, yog koj twb ncaim tus poj niam ntawd mus lawm ces tso quav tsis noog xub twg lawm mog. Es tsis tham yuav los nrog peb hais lawm. Txawm yuav zoo li cas los yog peb hauj lwm, tsis yog koj hauj lwm, tsis yog koj dej num, yog peb dej num lawm. Peb yuav hais tau nws pauv thiab tsis pauv los yog peb teeb meem, tsis yog koj teeb meem lawm mog. Es tsis yog yus teeb meem los yus pheej yuav mus huas tas zog coj los rau yus thiab, puas tsim nyog los me tub? Kuv xav hais li no rau koj, peb cov niag laus coj dab coj qhua no ces qhov twg lawv ua kev cai dab qhuas ua tsis raug ntsej raug muag ces peb yuav muab coj los hais kom txhob ua li ntawd. Ua li ntawd ces ua rau nim no neeg sab nraud pom tau ces zoo li kuj tsis zoo nkauj hais li ntawd los mas. Tab sis nej cov mus ntseeg Tswv no, yog nej kuj tawm los qhuas tab sis mas nws tsis yog qhuas mus feem hais tias yuav yog coj qhov zoo no na los. Nej qhuas mus feem ua thuam peb tus kev cai dab qhuas xwb los tsis ua cas mog. Me tub es twb txawj ntse txaus, kawm txaus, fab twg feem twg twb paub txaus txaus lawm, mus nkaum twj ywm, yus mus rau rau siab mus qhuas yus tus Vajtswv, rau rau siab mus qhuas yus tus Yexus, es thiaj tau txoj koob hmoov zoo los ntawm Vajtswv os. Vajtswv tes dej num thiaj li khiav zoo na. Ho yog koj tseem pheej rov qab los tab kaum rau peb txoj niag hauj lwm tom no thiab ces Vajtswv yuav tsis muab tes dej num zoo rau koj me tub. Hais li no, koj puas tau hnov yawg xib hwb uas dab tsi Nyiaj Pov Yaj tim Meskas niaj hnub los qhia tias yus mus ntseeg Vajtswv lawm, yus mus ntseeg yus tus ntsuj plig lawm, ces yuav tsum coj kom tau tau li Vajtswv lo lus hais, es tsis txhob mus hais ub hais no. Tsam ib ntsis yus ho poob rau qhov phem ces thaum no Vajtswv yuav tsis lees paub yus no me tub. Es kuv hais li no rau koj, koj twb mus ntseeg tau Vajtswv, twb mus tau qhov chaw zoo zoo lawm ces kav tsij mus qhia Vajtswv txoj moo zoo rau koj pawg ntseeg. Txawm peb cov niag nyob rau tom ntuj qub qab no yuav nyiam zoo li cas los peb teeb meem xwb, tsis yog koj teeb meem. Es koj mus nkaum twj ywm mus qhia koj cov moo zoo rau koj pawg neeg xwb os mog. Es hnub no hlob hais li no rau hlob tus me tub zoo nraug thiab tus me tub tsim txiaj, es nws rau rau siab mus lawm ces kav tsij mus kawm phau Vaj Lug Qub kom txaus txaus, muab nthuav saib ib nplooj dhau ib nplooj. Yog tsis muaj hauj lwm ua los kav tsij muab phau Vaj Lug Qub no coj los nyeem ua tuj taws kom yus nkag siab os. Es txhob los tab tab kaum rau tom peb pawg niag uas coj kev cai qub no. Peb tseem tsis tau to taub txog nej cov me lus Vajtswv, cov me lus Yexus. Peb tsis tau to taub nej phau Vaj Lug Qub, tsis tau to taub rau nej phau Npaiv Npaum. Ua li no peb thiaj li tuaj sib tham ua niag nyuj quas ntse zis nees ua li no na mog. Es hlob tus me tub twb mus kawm txawj kawm ntse tom tej niag kev cai qub los hlob tus me tub twb phaj dhau los lawm, paub hais tias dab tsim txom nyuaj npaum li cas. Kuv twb pom koj daim duab, koj tso koj pw nws lub ua tib tug me dab ntseg tseem es xav rau pem ntuj rau pem teb thiaj mus ntseeg Tswv lawm. Ces yus kav tsij tso plhuav tseg tsis txhob los nrog peb sib sib tham txog tej niag dab tej niag qhua, tsis txhob los tham tham lawm mog. Es yus twb dim plaws txoj kev mob kam nkeeg hauv dab tes hauj lwm lawm ces kav tsij mus ntseeg Tswv mus nyob twj ywm. Muaj hauj lwm ua los kuj ho mus ua, tsis muaj hauj lwm ua los rau rau siab muab yus phau Npaiv Npaum coj los thuav, saib ib nplooj dhau ib nplooj, saib ib kis dhau ib kis, saib ib nqe dhau ib nqe, saib ib tshooj dhau ib tshooj, es kom yus to taub zoo zoo hais tias Vajtswv lo lus qhia yog qhia zoo li cas tiag tiag, es yus thiaj li mus nyob tau ntuj ceeb tsheej, yus thiaj mus pom Vajtswv. thiaj mus pom lub teb chaws muaj txiag nplua nuj mog, me tub mloog lus. Ho yog koj tsis ua li no, koj tseem pheej rov qab los nrog peb sib tham hauv cov neeg kev cai dab qhuas qub no thiab ces, me tub, tab kaum koj lub sij hawm xwb xwb os, yuav tsis muaj qhov zoo rau koj na. Es hnub no hlob muaj sij hawm, hlob yuav xa ib co lus zoo zoo no tuaj rau hlob tus me tub Tsim Muaj los yog tus me tub Paj Zib Yaj zoo nraug tsim txiaj, ua Vajtswv tes hauj lwm ua kom zoo zoo, es txhob tsuj qab ke qaum ke, txhob ho tig rov qab los saib tom ntuj qub qab tsam ho muaj khaub muaj tsuag ho tshum yus taub hau thiab ua li no mog. Es tham tsawg li no xwb, peb cov niag laus txawm tuaj leej puav tuaj tham txog niag dab xwm kab rau niag dab ntshua ntawv ntawd los yus nyob twj ywm xwb os mog. Es zoo siab hnub no hlob tuaj ntsib koj li no xwb, peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ho sib ntsib dua, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Kuv ntseeg tau tias hnub no hlob tus me tub hnov hlob hais li no lawm ces tej zaum hlob tus me tub yuav cwj lam kiag hais tias kuv yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg ntseeg zoo lawm, kuv yuav tseg ncua txoj niag kev rov qab mus nrog lawv cov ntseeg coj kev cai qub no sib tham lawm ua li no na. Es zoo siab sib ntsib dua.